Kurjategijatele ja inimkaubitsejatele ei ole Ukraina sõda tragöödia, vaid võimalus. Meieni on jõudnud kuuldusi, kuidas naisi ja lapsi Ukraina piiri ääres varitsetakse, kuid petturid tegutsevad ka siin samas Tallinnas. Päevavalgele on tulnud mitu olukorda, kus põgenikele pakutakse kahtlaste kuulutustega majutust, tööd või transporti. Sõjad ja suured põgenikekriisid on alati olnud soodsaks pinnaseks inimkaubitsejatele. Oleme kuulnud mitmeid lugusi Ukraina piiri järjest, kuid nüüd on esimesed värbamisjuhtumid välja tulnud ka Tallinnas. Tallinna majutusasutustesse, kus Ukraina sõjapõgenikud viibivad, on jäetud kahtlase sisuga sõnumeid ja kuulutusi. Tööd on pakutud. Tegelikult on välja ilmunud ka need tööandjad, kes varem on pakkunud Ukrainast Eestis tööd ja kelle register on ikkagi ka olemas juba tööinspektsioonis järelevalve menetluses. Siis on pakutud majutust. Et mul on vaba tuba. Saate siit tulla, kui te enam siin elada ei saa. Olen selline meesterahvas, otsin enda juurde sellist ja sellist kasvu naisterahvast. Et noh, tekib küsimus, et kas tegelikult, et keda siis otsitakse elukaaslast, inimest, keda on võimalik siis oppiski panna teistel tingimustel tööle. Tähelepanelik tasuks olla tasuta pakkumistega või sellistega, mis tunduvad liiga head, et ole tõsi. Sinna alla käivad ka lepinguta majutuse või tööpakkumised. Inimkaubanduse ohvrite jaoks on ühised nimetused lein ja kaotused, mis teevad nad haavatavaks. Nii on see siiani olnud Eestis ohvriks langenud inimeste puhul ning ka pagulaste puhul on kõik eeldused täidetud. Inimkaubandusse viib inimese haavatavus. Kõige haavatavamad on noored naised väikeste lastega ja kahjuks see on just täpselt see pagulaste grupp, mis meil praegu Euroopas ringi liigub. Nii et reaalne oht on olemas. Need Ukraina inimesed, kes meieni on jõudnud, nemad on nüüd näinud küll kõrvalt sellist värbamisi katseid. Oluline on, et meie inimesed oleksid infokanaliks neile, kes meie süsteeme veel ei tunne ja halba aimata ei oska. Inimkaubanduse liike on väga erinevaid ja lisaks seksuaalsele ärakasutamisele, kerjamisele, sundimisele ja organidoonorlusele on üks, mida märgata ka tööorjus. Meie meeskonnani on jõudnud lugu tõesti, kus inimene näiteks juba töötas ja tal ei olnud selleks veel alust. Ja kui tööandja siis otsustas, et see inimene ikka mingil põhjusel ei sobi või ta ei ole nõus tegema veel ja veel midagi, siis see tööandja nii-öelda lasi ta päevapealt lahti, aga see inimene oli ka seotud näiteks majutusega, mida see ettevõtja pakkus, nii et sisuliselt see inimene ei õhtul tänavale. Kui inimene on sattunud olukorda, kus teda ära kasutatakse või näeb seda pealt, tasub teada anda kas politseile lühinumbril 112 või helistades järgnevatele numbritele. Manipuleeritud inimestelt on tihti valikud ära võetud ning nad pääsevad iseseisvalt süsteemist välja alles siis, kui nii-öelda kaubanduslikkus on kadunud. Üldiselt inimkaubandusest hakkab inimene siis välja tulema, kui ta ära kasutamise väärtus langeb. See tähendab, et temaga ei saa enam nii palju raha teenida või tema psühhotraumad on muutunud nii suureks, et ta käitumine on nii irratsionaalne, et lükatakse pigem põllu peale. Et me näeme tegelikult ette, et meil inimkaubanduse mõttes võivad saabuda kehvemad ajad. Tallinna innovatsioonifoorumit külastas täna maailmakuulus motivatsioonikõneleja Antoni Lasjanäi, kelle mõttemaailma loovusest on innustust saanud ka meie teadlased. Nad esitlesid täna kehatemperatuuri mõõtvaid nutiplaastreid ja saepurust koosnevat vastupidavat ehitusmaterjali. Ühesõnaga podises Tallinna kultuurikatel innovaatiliselt. Kui ma otsiks veel Eesti Nokiat sama aktiivselt nagu aastaid tagasi, siis ilmselt tänavuselt visioonifoorumilt me nopiks nii mõnegi potentsiaalse idee. Aga mida siin oletada, läheme vaatame parem ise, kuidas Eesti teadlased meile enda uusimad tooteid tutvustavad. Näiteks Eestis valitseva ehitusmaterjalide kriisikeskel on meie kohalik ettevõte MySeen valmistamas ehitusmaterjale ise. Seda väga edukalt seentest ja tööstusülejääkidest. Et siis seeneniidistik käitub sellise sidujana, mis seob kokku, noh, näiteks siin on väga hea näide pudeda saepuru ja õigetel tingimustel kasvatades muutub see täielikult tahkeks, tugevaks, heade soojusomadustega materjaliks. Innovaatilisi tooteid võib muidugi oodata ka tervishoiusektor. Nimelt Temp-ID on välja töötanud korduv kasutatavad mitme aastas elueaga nutiplaastrid, mida kandes saab inimene pidevalt olla kursis enda kehatemperatuuriga.
Uurisime esiteks seda, kuidas erinevad näiteks COVID-i vaktsiinid erinevatel inimestel mõjutasid kehatemperatuuri muutumist. Need graafikud olid päris ägedad, aga näiteks kui isiklikult, kui mul on mingi esinemine või ala kuri kõne tuleb, siis see avaldab väga kiiresti temperatuuri graafikul, et kohe näed ära, et 37 graadi oli, et põhimõtteliselt saab ka stressi analüüsida. Kõik innovaatilisi ideid üles loetleda ei jõuagi meie teadlaste nutikad ajud igatahes ragisevad pidevalt. Kuid kuidas enda ideega läbi lüüa, mis on õigupoolest eduka ettevõtja ja tiimijuhi saladus? Seda teadis täpselt öelda ürituse peaesineja varasemalt TED-talkidel ja YouTube'is sadu tuhandeid huvilisi innustanud motivatsioonikõneleja Antoni Lasjanai. Well, the one who is best have high empathy. So they understand people, they are present, they are with their team and so on, but they also have a very good way of explaining things. So they have high clarity paired with high energy. So they have all those three superpowers that made them really good. But it starts with empathy. Unless you understand somebody, it's really hard to be clear in your message. So that's how it starts. Tänavuse innovatsioonifoorumi teised kesinejad ja arutelud keskendusid ettevõtte sise- ja väliskommunikatsiooni tähtsusele. Lähiajal saab kõiki diskussioone järel vaadata ka melt.ee kodulehel. Tallinn kaasab rattaliikluse kaardistamiseks ja edendamiseks 500 ratturit, kelle jalgratastele paigaldatakse 4 kuuks jälgimisseadmed. Kellel huvi rattauuringu Spicification osaleda, saab selleks alates tänasest ka registreeruda. Komplekti, mis 500 Tallinna jalgratturile välja jagatakse, kuulub telefonihoidja, trajektooriluger koos valgustusega ning ventiiliadapteriga helkur. Kõik toimib koos mobiilirakendusega Pacification, ehk kui inimene sõidab rattaga, siis süsteem jälgib ja kogub andmeid, kus, millal ja millise sagedusega sõidetakse. On ka väga tähtis linna jaoks aru saada just need trajektoorid, et kus inimesed sõidavad, millised probleemid nende trajektooride peal on. Ja sellepärast on ka selles appis, mis tuleb ka alla laadida telefonis, on eraldi võimalus teavitada linnavalitsust siis probleemsetes kohtades selle trajektooril, kus inimene sõidab. Ja läbi nende andmete saab linnavalitsus siis tulevikus palju paremini planeerida ja rattateede infrastruktuuri. Statistika kohaselt on neid, kes igapäevaselt Tallinnas jalgratas kasutavad umbes 4-5%. Samas autoga sõitjaid on üle 50%. Seega on projekti üks eesmärk meelitada inimesi rattasadulasse. Antud projekti valitakse inimesed välja aga nii, et nad vastaksid võimalikult laiale Tallinna demograafilisele valikule. Sellepärast on koos sotsioloogidega välja töötatud selline automaatne valim, mis siis võtab väga erinevad aspekte geograafilisest ja ka sotsiaalmajanduslikud aspekte arvesse. Et kui te lähete selle projekti kodulehel ennast registreerima, siis ta küsib ka teie käest teatud küsimusi, mille alusel siis toimub selline automaatne valik. Registreerimine on alates tänasest avatud Tallinna välisprojektide kodulehel. Põhitegevus ise toimub 1. juunis kuni 30. septembrini. Igapäevaste sõitude eest on osalejatel võimalik saada boonusraha kuni 30 eurot kuus, mida saab kasutada partner ettevõtete juures. Tallinna kino Artis ja Coca-Cola Plaza on 2 korda 6 eakate inimeste kokkusaamise ja filmi nautimise kohaks. Väärikate kino on juba pakkunud eakatele soodsat ja huvitavat filmiprogrammi. Tallinnas on kõrges eas inimestel võimalus tulla kord nädalas kokku kinos. Artise sari Väärikad kinohommikud alustas tegevust 2011. aastal. Eriseanss maksab pensionieas inimesele 3 eurot ja toimub iga teisipäev. Tihtipeale inimesed saavadki oma sõbrannadega kokku või tuttavatega kokku ühe nädala sees ühe päeva jooksul selle sama seansi juures. Ja eesmärk oligi tegelikult siis pakkuda võimalikult erinevaid filme, mitte ainult siis, mis sobiksid, mis ma arvan, et sobiksid väärikatele, aga lihtsalt tutvustada erinevaid filme, mida nad võib-olla ei tule vaatama õhtul kell 9 või õhtul kell veel 8 näiteks. Mida siis väärikad vaadata tahavad? Selgub, et enam oodatakse ikka südamlikke filme. Südamlikud ja midagi andvad ja ajaloolised ja kui ikka hakkad filmi vaatama ja leiad, et midagi toimus ja midagi lahenes või lahenend ja noh, niisugust. Глубокие психологические вот такие боевики, конечно, уже нет. Хочется чего-нибудь основательного. Вот классика, может быть. Tallinna igas linnaosas on oma kinoklubid, kus kord kuus näidatakse eakatele tasuta filme. 3 linnaosa on aga seljad kokku pannud ja näitavad 2 korda 6 Coca-Cola Plazas eakate kinos tasuta filmi. Очень понравился, но немножко страшный фильм. Немножко напоминания много.
Kui 2018. aastal see filmiklubi alustas Salme kultuurikeskuses, siis eakad rõhutasid, et nad sooviksid pigem käia suures nii-öelda päris kinos ja vaadata kõige uuemaid filme. Lisaks teisipäevastele seansidele toimuvad Artis kinos väärikate kinohommikute eriseansid neljapäeviti ka venekeelsele publikule, olles aegajalt venekeelse sissejuhatuse või külalisega. Leonhard Lapin, kes on Eesti kunstiajaloos oluline oma avantgardse loomingu ja tegevuse poolest, lahkus tänavu veebruaris. Suure kunstniku mälestuseks avati Tallinna kunstihoones näitus Leo, mille loojad on Sirje Helme ja Tamara Luuk. Kunstihoone galerii avas Leonhard Lapini programmivälise mälestusnäituse Leo, mille koostasid Eesti kunstimuuseumi juht Sirje Helme ja Tallinna kunstihoone kuraator Tamara Luuk. Näitus on austusavaldus hiljuti manalasse läinud Lapinile, kelle looming ja tegevus oli tihedalt just kunstihoonega seotud. See on väga väike näitus, aga ta on väga ilus näitus ja ta on puhas näitus. Ja me otsustasime selle teha just nii puhta ja nii tagasihoidlikuna, sellepärast, et Leo isiksus oli nii vastuoluline ja see tuleb luuletustest väga hästi välja. Siin on kerget roppust, siin on isama armastust, siin on hellust, siin on kõike. Näitusele aitas tööd välja valida kunstimuuseumi juht Sirje Helme, kes hindab samuti Lapini töödes minimalismi, puhtust ja tagasihoidlikust. Me nagu jälgime seda ka tema ühte külge temast just sellist mõtisklust, mõtlust. Ja siis otsustasime, et pigem olgu see ruum tühi, aga just nimelt olgu see sõnum neile, kes tahavad aru saada ja saada. Näitus jääb avatuks 5. juunini.